Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob no thiab tshua, ntawm no kuv yuav los coj peb sib cog mus mloog ib zaj neej neeg uas tshwm sim muaj tseeb tseeb nyob rau pem lub zos Noov Hem. Muaj ib hnub Zoov Muas kuj mus luaj ntug teb los yog tias mus luaj teb, ho Txos Muas kuj pais tim pas ntses los nkawd kuj tau sib yaum pais saib ib tsob txiv nplaig qig pem kwj ha pem hav loj, seb puas muaj mab los yog nas noog noj nkawd yuav pais zov. Pho dis nkawd thiaj sib yaum pais txog pem tsob txiv nplaig qig pem ntug kwj ha loj. Nkawd mus saib cas noj tshiab noj qub heev tshaj plaws, ntoo du lug xwb. Nkawd thiaj tau muab cov qub los yog tias cov nws noj tag ntawd khaws yuj pov tseg tag lawm, nkawd thiaj tau maj ntawm nroos rov qab los mus tim zos. Los mus txog nkawd kuj los mus npaj phom thiab npaj me ntsis mov noj, nkawd thiaj ya ntxiag rov qab tuaj mus txog tim tsob txiv nplaig qig uas tab tom ncaj rau hnub xiab 16, hli tawm sai sai ntag, mab tawm sai sai los yog tias mab tuaj noj txiv sai sai ntag. Pho dis nkawd nyuam qhuav zov pab mam li 10 tawm nas this xwb ua cas hnov ib tug quaj txawv txawv zoo nkaus phim koom kuem quaj mus ncig mus ncig los ntawm nkawd, tab sis ib thaj tsam deb tsawv ntawm nkawd. Ces Zoov Muas kuj xav hais tias ntshe yog cuj puam soob xwb, ces nkawd zov zov hli tawm tsis pom tuaj noj, thiaj li rov qab ya ntxiag los tsev lawm. Tag kis yog hnub thib ob, ces pho dis Zoov Muas ho mus kem teb los yog tias mus thob ntug teb yuav hlawv teb thiab. Pho dis Txos Muas mus ho tsis yaum Zoov Muas lawm. Pho dis Txos Muas mus txog ntua, cas noj tshiab cov qub cov tshiab mas sib laub sib lug xwb. Pho dis thiaj ncaj rau hmo 17 thiaj zov zoj ua cas hnov ib tug uas ntsaj ntsaj tom tsob txiv nplaig qig sab tod tuaj kab tsis pom thiab. Ces thiaj cia li kav liam hli tawm lawm rov qab los tsev. Hmo thib peb, Txos Muas kuj mus tau mus yaum Zoov Muas thiab, tab sis Zoov Muas yawm txiv ho xa lawv cov pob kws tuaj rau nram Phoo Xab Vam kom Zoov Muas mus tos cov pob kws los yog tias mus nqa cov pob kws los pub qaib. Ces Zoov Muas kuj tsis khoom mus, ces Txos Muas kuj ya ntxiag rov qab mus yog hmo 18 lawm. Mus zaum zoj tib pliag xwb ua cas hnov qos npua poob ib lub nrov toog ntawm xub ntiag los yog hais tias tom tsob ntoo txiv nplaig qig ntawd ntag. Zoj tib pliag xwb sim sim ua ib tug thaub laus ntsaj ntsaj sab tod tuaj lawm ntag lauj. Ces txog thaum ntawd ces Txos Muas thiaj plaub hau xob tag, thiaj ntshai heev thiaj thau loo riam thiab nta loo phom, qw ob peb nyuag suab hav vawv vos chim heev los yog tias tsis tau luag li lawm, tib leeg pob tim kwj ha hav loj xwb. Txos Muas thiaj tau mus muab tsob txiv nplaig qig ntawd mas muaj peb tug ntsuag ntoo, thiaj mus muab tus nyob nruab nrab ntov vau hlo lawm thiaj khiav los tsev. Ua ntej ntawd los txog tsev thiaj los cawb Zoov Muas, pho dis Zoov Muas tab tom los thauj pob kws los txog ntua. Zoov Muas thiaj pom Txos los txog ntua thiaj xav tias ntshe Txos tua laib mab lawm. Ya ntxiag tuaj noog txog ntua xwb ua cas hais tias muaj dab tsi hem kuv lawm. Muaj dab tsi hem kuv lawm no ces pho dis tag kis tau peb nyuag hnub tom qab ntawd ces Txos Muas tseem cia li mob ntws ntha ntws ntha li ub li no ces coj mus kho rau nram hoo mom Mos Kaus los kuj kho tsis tau, mus kuaj los kuaj tsis tau ces dhau lub sij hawm ntawd kuj mus rau sab Vias Cas mus kho rau nrad los mus txog lawv kuaj ntshav ua dog ua dig xwb, kuaj tsis tau tus mob li.